kedamtang thereponi phaikle player ni Diphu Rongsopi along inut lang ok kejor amian Nazarul Islam inut karbi sukur singing hiya phan no pakpen kateng khengdu rajok sukur singing hiya bangke areng hu ki so hiring tangrak anpil laso puthak thereponi phaikre phoani rat ka song thur pa kajok KAC lapen Diphu Municipal Board chalangsi kedamtang thereponi phaikre phoani pen ani hot he pin an lang ok kejor adim along in hap cheklo Diphu hithi along lang ok kejor adim kanghap pini an hithi erui an plengtanglo laso jok Diphu Rongsopi aratum lang ok kichojia bang akisunga bangke thedung binong lo monta ni ko an lo kanghap ji bangso puthak nonpuan ta klada alam the kilongpon avila lasonsi kedamtang apor hut inut lang ok kejor abang phu Abdul Khalik sitame inut kongka terona phan penang an areng hu paso pondo laso jok lang ok kejor adimaklong abangke inghap check pen puthot lang ok kejor apor hut abangke karbi tumsi lang ok choyoratum nangklang bonta che klo jon jonia phir abangke puthot keche ke biaso tum nangachrai dun thu era jok karbi tum abangke dim klong chilong dun det si lang ok kejor ington nangkok lason thosi non sukur sing hiya phan kateng kheng pen ajok Diphu Rongsopi along lang ok kejor akulat kanghap piniani an hithi erui plengtang bangso along pen langdang pulote KAC atum pen jakong kachar jaksi keche ke biaso tum an aphan license in than pon eta mithang inglong so phan anle bangso dimaklong along lang ok kepacho jorlong abar sai pipon asonte messenger bonta jongsi non lasona pro hud abar sai kemia hud klem de purote bangso lang ok kejor adim along abangke bangaso phan pek pe pu pujita me chiklo jon jonia fit abangke keche ke biaso tumsi puthot bangso dimalong nang prem set adimaklong nang chira et lipo anke kabia tuma bangke dimklong chilong dun de lipo lapen nimkan hini ke thoma fit anso se keche ke biaso tum puthot kabia phan kateng khengabar sai chilong thulipo lasi warsai keme hut berdun chenang jipu sarsara tum kaningje alam these tame KAC pen matha pona sonte mithanga khaya phan lapen mithanga long re phan ali doji news report KTV news